Ua dab tsi no, kuv saib seb. Mov lawm. Koj nqa mus noj. Qhib qhib tij laug saib qhov seb. Ub, ntawm no zaub saud. Nws nqa mov kuam mus noj xwb ne yom. Ntawm no ces yog mov kuam na. Nyob zoo yom. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib thiab cov xyuas txhua leej txhua tus yom. Tam sim no ces lub sij hawm sawv ntxov, ces kuj ntsib cov me nyuam tab tom tuaj mus kawm ntawv. Nej mus kawm ntawv puas yog? Zoo nkauj zoo nraug heev ne yom. Puas tau muaj tus hlub? Los no, los no kuv muab thaj nej tso. Rau siab kawm ntawv na. Ib leeg ib lub na. Nej mus ko taw xwb los? Ua tsaug na, hais ua tsaug na. Nej tab tom noj thaj thiab yom. Nej tsis nqa ntawv los me tub? Koj kawm tim tsawg lawm? Koj kawm tim tsawg lawm? Xyoo no koj kawm tim tsawg lawm? Nej cov no na, kawm tim ib los tim ob? Tim ib los? Koj lub npe hu li cas? Tswb los? Tus no ne? Xeeb. Tej ntxim, npe dab tsi? Ntsais no los? Tus no ne? Theej. Ob tug puas theej los? Koj ne? Ntsuav los? Ub, dab tsi no, kuv saib seb. Mov los? Ub, koj nqa mus noj. Qhib qhib tij laug saib qhov seb. Qhib txiv ntxawm saib seb. Ub, nyob no. Ub, daig li cas lawm koj qhib seb. Ntawm no ces yog tus me ntxhais Ntsuab ne yom, mus kawm ntawv. Hnub no nej kawm ib hnub puas yog? Puas yog? Saib na yom, tus me ntxhais Ntsuab ces uas hnub no ces ntshe yuav mus kawm ib hnub ces ntim mov na. Koj daws mas. Puas daws tau? Daws txiv me saib seb. Ntawm no ne ces yuav coj nej los saib tus me ntxhais no qhov mov kuam na yom. Nej tsis muaj nplej los mas? Tsis muaj nplej los? Qhov no yog dab tsi? Zaub los? Qhib kuv saib seb. Ub, ntawm no zaub saud. Nyob zoo yog ces ntawm no tus me ntxhais Ntsuab no uas tuaj mus kawm ntawv no zaub qab ntse los zaub tsuag? Zaub qab ntse los? Ces uas nws niam thiab nws txiv kuj kib tau ib qho zaub qab ntse nrog rau ib qho mov kuam na yom. Qhov no ces nqa mus noj su puas yog Maiv? Maiv Ntsuab na yom. Es mov no ntse dej los? Tsis ntse los? Koj daws kiag lub hnab seb, daws kiag hnab tij laug saib seb. Tsis muaj nplej ces uas nqa mov kuam mus noj xwb ne yom. Mov kuam na. Koj tsis nqa diav los Maiv? Diav nyob qhov twg? Diav nyob qhov no thiab los? Diav tso saib rab hauv mov no lawm. Rab diav ces nws kuj tso rau hauv no yom. Ces ntim qhov mov no mus noj su na, kuj ntxim hlub kawg. Lub thaj koj thiab. Ces mus rau rau siab kawm ntawv na. Muab nej leeg lub thiab. Hais ua tsaug thiab. Ces no ces lub hnub ho tawm, lub hnub ho tawm tim npoo ntuj no tuaj na. Sij hawm no ces tseem yog sawv ntxov na. Tsov puas txhua nej lawm? Yog tsis txhua no ces tsis xav li cas na yom. Txhua, tseem txhua, tseem txhua kawg leeg lub na, ib lub na. Tag lawm sub lauj. Ces nej mam mus na, rau rau siab kawm ntawv na. Ces kuj los ntsib cov me nyuam tab tom mus kawm ntawv li no. Ua tsaug nej lub sij hawm uas tseem los caum los saib kuv na yom.